Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Myavbi dov-awr ngoer-eu jeq-anr yamawr-eu khawf, Kali lafkhoer nawq-anr ngar jawrluf nar, yawoer dawqtawvluf aqyawf lavbyov jir laf-awq. Dawqtawvluf-anr yawshuif bipyeuf lar. Tiqkhof jir tiqkhof, tiqyamq jir tiqyamq, aqjox-aer parlar luf khawf, Kali-euq lafkhoer jawr nar, shaqzanq-eu tser jeq ya jeq-anr, nawr ngar yamawr-eu khawf, gaqtaq baq Kali-euq lafkhoer jawr nar gaqler mae. Tiqkhof jir tiqkhof, tiqyamq jir tiqyamq, aqjox-aer parlar luf khawf, Kali-euq lafkhoer jawr nar, shaqzanq-eu tser jeq ya jeq-anr, nawr ngar yamawr-eu khawf, gaqtaq baq Kali-euq lafkhoer jawr nar gaqler mae. Myavbi dov-awr ngoer-eu jeq-anr yamawr-eu khawf, Kali lafkhoer nawr ngar jawrluf nar, yawoer dawqtawvluf aqyawf lavbyov jir laf-awq. Dawqtawvluf-anr yawshuif bipyeuf lar. Tiqkhof jir tiqkhof, tiqyamq jir tiqyamq, aqjox-aer parlar luf khawf, Kali-euq lafkhoer jawr nar, shaqzanq-eu tser jeq ya jeq-anr, nawr ngar yamawr-eu khawf, gaqtaq baq Kali-euq lafkhoer jawr nar gaqler mae. Myavbi dov-awr ngoer-eu jeq-anr yamawr-eu khawf, Kali lafkhoer nawr ngar jawrluf nar, yawoer dawqtawvluf aqyawf lavbyov jir laf-awq. Dawqtawvluf-anr yawshuif bipyeuf lar. Myavbi dov-awr ngoer-eu jeq-anr yamawr-eu khawf, Kali lafkhoer nawr ngar jawrluf nar, yawoer dawqtawvluf aqyawf lavbyov jir laf-awq. Dawqtawvluf-anr dawqtawvluf-anr yawshuif bae parlar-eu, dawqtawvluf-anr yawshuif bae parlar. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Sanqpaq Yeqsur hawr-eu naef Saqdaq aq jov-aer beugar-eu garkawv mae. Tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma. Sanqpaq Yeqsur-aq, naef Saqdaq-anr maqdur-a. Beugar mae. Tiq tiqjeq-aq, Sanqpaq Yeqsur-aq, byacaevni ghae-awr tsaq-eu dawr-eu jeq panmaeq-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, daef-eu zir yawshuif bif-eu mae. Smr jeq tiqjeq, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq arsiq bisiq le-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, tsawrkhav bi khavlarni tser mr-eu jeq jav-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, jan-eu deuq-anr iqbax-euq zaqkhav geuf-eu gar nae maqaer, naef Saqdaq-euq aqlaf lafkhoer nae maqaer, puirpyaeq naeq-eu mae. Kof jeq tiqjeq, jan-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq japir-eu ghaq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq lavcawv-eu paw gar mr-eu yawsanr mae. Naef Saqdaq gar mr-eu tiq tiqjeq-aq, yanrcuini ghae-awr jaqmyawf myawf-eu yawsanr mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, tsawrhaq-anr saef-eu yawsanr mae. Smr jeq tiqjeq-aq, tsawrhaqzaq-anr shiqshaq-eu gardeuq-anr bimr-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, jan-eu Kalizaq deuq-anr lavcawv-eu laer murjur jur-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, tsawrhaqzaq aqyawf-euq zaqkhav bigeuf-eu laer pyawqluf-eu mae. Kof jeq tiqjeq-aq, Kalizaq-anr uqcif nanrghanr maqaer, iqbax taqluf-eu mae. Heu-aq, naef Saqdaq mr-eu gardeuq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-euq shiqshaq hawr-eu nuikhanr nuilov shiqshaq laer aer-eu aqjeq aq jov-aer ghae gar aer-eu ta. Narhaq sher. Tiq, shiqshaq-aq, iqbax-euq aryoeq hawr-eu iqbax-euq saevdzeuf laer khawf aernya mae. Tsawrhaqzaq-aq, Aqdaq Erbav-euq zir-anr nae nar, iqbax-euq aryoeq pi-awr daeflef-eu uqtaf, iqbax mrjawr-awr saevdzeuf pyeuf-ir-eu mae. Yaq daefle-euq nar, nuima paer jaqmyawf myawf laer maqmaeq-eu khawf, nuima paer nya jaqmyawf myawf nya mae. Aqjeq mirnae aer nar, aqdui-euq ghawrmawr heu lafkhoer iqbax nae dawq ngaeq anr taq-euq mae. Iqbax-euq aryoeq hawr-eu saevdzeuf heu shiqshaq paw nae gar ghawqmya jeq mrdov laf gar nae mawrlar-euq mae. Gaqlaqtiv yawhuiq 5 yawnyir 19 hawr 21, yawhuiq 5 yawnyir 19 hawr 21 lafkhoer-eu shiqshaq-euq nuikhanr-aq, byacaevni heudeuq mrdov laf-euq mae. Banq-eu joe-eu, banq-eu muv-eu, maqshawr-eu jeq mr-eu, jawflaf ni daef-eu lafkhoer, khardaef mawf-eu lof-aer daef-eu, tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu, jaqmyawf myawf-eu, tiq ghaq tirghaq muir-eu, caedzaq caedawr-eu, myavnav-eu, nuima dav-eu, huiqmawf mawrmawf-eu, armaf birpav-eu, maqtsaq maqdawr-eu jeq maeq-eu, maerjuir juir-eu tsawrhaq-anr lavsaef-eu, jaqyaef dawryaef-eu, seqbyae lafdae-aer yawbui bui-eu, hawr-eu heulof-aer ghae-eu deuq mrdov shardov laf-euq mae. Heulof-aer ghae-eu deuq mr-eu tsawrhaq-aq, Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer maqya urler-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawbae ngae nae aqcawq tsawrjeuq tsawrca jan-eu mirnae, Miqyaer aqyawfmaf-anr tsaq-eu dawr-eu tsawrhaq bipyeuf lar taef-a laer Jarlif mawr taq-euq mae. Nawr baqdanae mirkhanq tsawrjeuq dawqtawvluf guiqlanq ya taef-a laer, Jarlif Aqbyaqhaq-anr guiqlanq dawq maeqbae bae-euq mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 3, yawhuiq 12 yawnyir 3 lafkhoer aer-eu, Nawq-anr guiqlanq bif-eu tsawrhaq-anr ngar guiqlanq bif-awr, nawq-anr yaqkhaer yaq-euq tsawrhaq-anr ngar yaqkhaer yaq ma. Nawq-anr ghoe-awr tsawrjeuq dawqtawvluf-anr ngar guiqlanq bif ma laer aernaeq-euq mae. Khoermirnae, jan-eu jeq anr-eu tsawrhaq-aq, nuijan anr-eu Aqbyaqhaq naeq-aer tiqkawv lof-aer guiqlanq ya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, shiqshaq-eu gar heu-aq, Miqyaer sheuqghae-eu mirnae pyeuflar-eu maqngeur-a. Tiq tiqjeq-aq, tsawrhaqzaq-euq lafkhoer anr-eu maerjuir juir-eu jeq-anr tsaqni murjur jur-eu jeq lar ngae maqyanr nar-aq, laeq-ir nya mae. Nyiq jeq tiqjeq, tsawrhaq tiq ghaq na murjur jur-eu jeq-anr yadaq ngae, Miqyaer ngaq-anr murjur jur-eu nga laer taq-aer. Aqjeq mirnae aernar, yawdoer jeq Miqyaer-anr murjur maqjur nya-a. Miqyaer-aq, tiq ghaq-anr-iq murjur maqjur-a. Smr jeq tiqjeq, tsawrhaqzaq aqsurghaq maqkaq, murjur jur gar yadaq-euq khoer-aq, yawqhar yawqha-euq lafkhoer anr-eu maerjuir juir-eu nuima iqbax mr-awq laer aqyawf-anr sheuqghae murghae-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, khoermirnae, aqyawf-euq lafkhoer anr-eu maerjuir juir-eu nuima yaq dzeuq-eu lof-aer jeuqler-awr, iqbax bidaef le-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, iqbax khoer huiqlov lar ngae shir-eu jeq bidaef le-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yaqkov yawhuiq 1 yawnyir 13, 15, yawhuiq 1 yawnyir 13, 15-anr keuvni hawsher. Tsawrhaq tiq ghaq aqdir Kalizaq pyeuflar-euq nar, shiqshaq-euq baoq-anr ghaqler nya mae. Tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-eu mae. Aqdui iqbax-euq zaqkhav maqpar yageuf-aer, iqbax-euq mawrdo heu-anr lavcawv nyani, aqdui-euq yawoer ghaq aqyawf naeq-aer lafyaq khoertav shir-euq ma laer aqdui siqnya ma. Aqjeq mirnae aernar, shir-euq tsawrhaq iqbax-anr nae buq-ir-eu mae. Teumirnae, daefzir yawshuif saevdzeuf yawshuif pyeuflar-euq heu-aq, Kali-anr nae pyeufdov lar-euq mae. Tiqtiqjeq-aq, Kali-anr jan-eu Kalizaq deuq-aq, cawshawr pyeuflar-euq mae. Yeqsur Kali-anr khageuf-eu naeq-aer, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awr, iqbax-euq aryoeq hawr-eu iqbax-euq saevdzeuf-anr ghaqler-eu Miqyaer-euq aryoeq ya-euq ma. Yorhaq yawhuiq 1 yawnyir 12, yawhuiq 1 yawnyir 12 lafkhoer-eu, aqyawf-anr khageuf-awr aqyawf-euq tsawrmyanr-anr kharjan-eu tsawrhaq-anr, aqyawf aqyawfmaf-anr aryaq bif-awr, Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Kali-euq gaq-eu jeq ngamaf-anr katir luf-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq tsawrhaq dawqtawvluf-eu gharduq shirdan-euq mirnae, tsawrhaq dawqtawvluf shir-euq mae laer ngamaf noeqduq taq-eu ma. Daefluf-eu tsawrhaq deuq yawqha-euq gharduq maqpar daef-aer, aqyawf-euq gharduq shirdan-anr ghofdaef lar-eu ghaq-euq gharduq daefni, tsawrhaq dawqtawvluf-eu gharduq aqyawf shirdan-euq mae. Kali-aq, iqbax tiqpawf-iq maqanr-eu khawf, aqdui-euq gharduq Miqyaer aqyawf-anr iqbax bipyeuf-ir-euq mae. Khoermirnae, Kali-euq lafkhoer Miqyaer-euq tsaq-eu dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq, Kalizaq deuq-aq, Yeqsur-anr jan nar, dawqtawvluf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Khoermirnae, yawyanr khawr-eu iqbax-euq baoq uqmov maqpar jawr-aer, yawshaef khawr-eu Kali-euq uqmov jawrlar-euq mae. Aerkhawf, yawyanr khawr-eu iqbax dawqpae jav-eu mirnae, murjur jurlar-eu mae. Maqyanr nar, iqbax-euq zaqkhav par pyeuf-ir nya mae. Aerkhawf, aqdui muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nae bisheuqghae-awr ghaqler-euq ghaqkhav-eu Kalizaq lof-aer daefmawf nar khawf daefnya mae. Lormav yawhuiq 8 yawnyir 12 hawr 13, yawhuiq 8 yawnyir 12 hawr-eu 13 lafkhoer-eu, aqdui-aq, jirjov dav-eu tsawrhaq ma. Aerkhawf, shiqshaq-anr daefcaw-eu gharduq shiqshaq-anr jirjov dav-eu maqngeur. Nawmaf shiqshaq-anr daefcaw nar, yashir taef-a. Aerkhawf, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr, mawrdo mr-eu shar-eu jeq-anr lavsaef nar, yadaef taef-a. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nae khar sheuqghae-euq tsawrhaq Miqyaer-euq zaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaq-anr taf-eu jeq-anr, mirtsaq-anr hawr-eu mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr taqgaq. Tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, mirtsaq-anr hawr-eu mirtsaq-anr taf-eu jeq-anr gaq nar, Aqda Miqyaer-anr gaq-eu jeq aqyawf-euq lafkhoer maqanr-a. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq khoertav kharjav-eu yawqjeq navluf, shiqshaq-eu nuikhanr, myavnuiv-euq nuikhanr hawr-eu, huiqmawf mawrmawf-eu nuikhanr heudeuq-aq, Aqda Miqyaer-anr nae dovle-eu maqngeur-a. Mirtsaq-anr nae dovle-euq mae. Mirtsaq hawr-eu mirtsaq-anr taf-eu nuikhanr deuq byov-ir luf mae. Aerkhawf, Miqyaer nuima tsaqni mr-eu tsawrhaq-aq, mqmaq maqbyav yazir yadaef taef-a. Aqdir aernar, mirtsaq hawr-eu tsawrhaqzaq-euq shiqshaq heu-aq, maqgheu ghawqnya paq-aer taf-eu mae. Heu nyiq jeq luf tiqkawv lof-aer gm-awr Miqyaer-anr muirluf-eu mae. Tsawrhaqzaq-euq shiqshaq heu-aq, mirtsaq gheu lof-aer gaka ir-eu laer taef-aer pyawq-eu mae. Khoermirnae, tsawrhaqzaq mirtsaq hawr-eu shiqshaq-euq uqmov jawr-awr nae bi paftawf taq-euq zaqkhav lof-aer dur-awr, maqteuv puir nyani mirtsaq hawr-eu shiqshaq khaeq-eu khav-eu lafkhoer daefluf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaq hawr-eu Miqyaer aqjox-aer beugar ta. Mirtsaq-anr taf-eu jeq tiq tiqjeq-aq, shiqshaq-euq nuikhanr mae. Mawrdo-anr muiqlar sarlar-eu jeq-anr dawqpae taq-euq mae. Yawqha khar noeq khar lov khar dur-eu lof-aer daefgar laqkhaq caer-eu mae. Heuzir daef ngae, yawbyawq yawmov hawr-eu lurgha caer gha-eu gar noeqpoeq-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, myavnuiv-euq nuikhanr mae. Myavnuiv hawr-eu mawrlar-eu mrmyawq keuka hawr-eu pyurshuir myawqganq-anr ardzaeq-aer noeqtmq-awr, noeqpoeq-awr, noeqtsov taq-awr, maqya-euq khoerkeuvni yalarni laejae-awr nae mr-eu mae. Aqbur aqli-euq garkawv mawrlar-eu myavnuiv pawnae yawkhav-aer laeq-ir nya-eu mae. Smr jeq tiqjeq, huiqmawf manrmawf-eu nuikhanr mae. Mirtsaq-euq nuinoeq-aq, mqmir lafkhoer nae dzaeq-eu-aq, yawqha ma laer noeq-awr, Miqyaer-anr maqghoe ni daefnya ma laer noeq-eu mae. Yawqhar yawqha dawqpae taq-awr, myavpyawq navmaer jav-awr khanqsaer yani tov-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heu-aq, mirtsaq-euq pyawq mae. Mirtsaq naeq-aer beugar-eu Miqyaer-euq pyawq-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq tiq tiqjeq-aq, aqdui mawrdo kharmawf-eu jeq yawqjeq navluf yawdoer laer taef khawf maqngeur-a. Aerkhawf, mirtsaq-anr taf-eu jeq-euq zaqkhav maqpyeuf-ir ni yanr-awq. 1 Gawrliqtu yawhuiq 6 yawnyir 12, yawhuiq 6 yawnyir 12 lafkhoer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngar yawqjeq navluf mrkhmq ma. Aerkhawf, yawqjeq navluf-aer gardanr coeq-eu maqngeur-a. Ngar yawqjeq navluf mrkhmq ma. Aerkhawf, ngar aqgeu jeq-euq baoq uqmov maqkaq maqjawr. Ngar yawqjeq navluf mrkhmq ma. Aerkhawf, yawqjeq navluf-aer gardanr coeq-eu maqngeur-a. Ngar yawqjeq navluf mrkhmq ma. Aerkhawf, yawqjeq navluf-aer bihuiq bimanr lar nya-eu maqngeur-a. Tsawrhaq-euq mawrdo heu-aq, muiq-eu shawr-eu Yawshawr Miqyaer-euq jawrduq pyeuflar-euq mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 6 yawnyir 13 hawr 20, yawhuiq 6 yawnyir 13 hawr 20-anr keuvni hawsher, aqdui-anr byacaevni maeqnaeq laf-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer tsawrhaqzaq aqjeq mawf-eu nga laer siqnya-awr, ghawqshaq gaq-eu lafkhoer laeqhmq taq-euq mirnae, Miqyaer-anr jeqhuq pov laer Yeqsur maeqnaeq laf-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 33, yawhuiq 6 yawnyir 33 lafkhoer aer-eu, Nawmaf Miqyaer uvlanr-eu jeq khawr-eu tsaq-eu dawr-eu jeq-anr jeqhuq pov-awq. Khoerdeuq dawqtawvluf aqyawf nawmaf-anr biflanq naeqlaf taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mawrlar-eu jeq aqdir laqkhaq caer-eu jeq maqbi nya-eu uqtaf, Miqyaer-anr sheuqghawq nya-eu mae. Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Nawmaf maerjuir maqjuir ni yawqhar yawqha yawmuiq-aer yanr-awq. Pyurshuir myawqganq ghawqmyani jav-eu mirnae, tsawrhaq yawdaef daefnya-eu maqngeur-a. Mirtsaq khoertav yawqha-euq gharduq pyurshuir myawqganq taqpov uiq taq. Smrkawr kawrler nya, boeq jaq nya, smrkhoeq khawf khoeqlar nya mae. Nawmaf mq khoertav-euq pyurshuir myawqganq pov uiq taq-awq. Khoergar-aq, smrkawr maqkawrler, boeq maqjaq ler nya, smrkhoeq maqkhoeq ler nya-a. Nawmaf-euq pyurshuir aqgeu gar jav nar, nawmaf-euq nuima khawf khoergar jav mae laer aer-eu mae. Smr jeq tiqjeq, Miqyaer-aq, mqmir bae-awr jeqhmq bosav luf-eu ghaq pyeuf-eu mirnae, aqdui aqyawf-anr ghoe-awr daef-eu tsaq nga laer yasiq nya mae. Teumirnae, yawqhar yawqha dawqpaeq maqtaq ni, Miqyaer-anr dawqpaeq taq-eu tsaq mae. Yawqghaq paqlaq-euq maqbaw-aer, aqmyanluf zif-eu mqmir heu byov-ir jir khawf, maqbyov-ir-aer zif-eu Miqyaer-eu dawq. Khoerngae nymr nae aqkar kar zir keuv, maqpar lar-aer zif-awr, tsawrhaqzaq deuq-anr zawr maqaer gaq-eu lafyaq khoertav bimawr laf. Dawqmaeq jawrgar yadaq-awr, lafyaq khoertav yameuq. Nawq-euq nuikhanr nawmaf mrngaer, ngaq-anr zawr maqaer gaq-awr, mqmir maqbae minav-aer ngaq-anr gaq-eu garkawv, lafyaq khoertav bimawr laf. Shirngae keuvni nawq gaq-eu jeq maqpov maqpar lar. Ghoflaf paqlaq-euq maqbaw-aer, aqmyanluf zif-eu mqmir heu byov-ir jir khawf, maqbyov-ir-aer zif-eu Miqyaer-eu dawq. Khoerngae nymr nae aqkar kar zir keuv, maqpar lar-aer zif-awr, tsawrhaqzaq deuq-anr zawr maqaer gaq-eu lafyaq khoertav bimawr laf. Ganqnaeq jawrgar yadaq-awr, lafyaq khoertav yameuq. Nawq-euq nuikhanr nawmaf mrngaer, ngaq-anr zawr maqaer gaq-awr, mqmir maqbae minav-aer ngaq-anr gaq-eu garkawv, lafyaq khoertav bimawr laf. Shirngae keuvni nawq gaq-eu jeq maqpov maqpar lar. Ganqnaeq jawrgar yadaq-awr, lafyaq khoertav yameuq. Nawq-euq nuikhanr nawmaf mrngaer, ngaq-anr zawr maqaer gaq-awr, mqmir maqbae minav-aer ngaq-anr gaq-eu garkawv, lafyaq khoertav bimawr laf. Shirngae keuvni nawq gaq-eu jeq maqpov maqpar lar. Shirngae keuvni nawq gaq-eu jeq maqpov maqpar lar. Myavbi dov-awr ngoer-eu jeq-anr yamawr-eu khawf, Kali lafkhoer nawq-anr ngar jawrluf nar, yawlar byovjir laer-awq. Dawqtawvluf-anr yawshuif bipyeuf lar. Tiqkhof jir tiqkhof, tiqyamq jir tiqyamq, aqjox-aer parlar luf khawf, Kali-euq lafkhoer jawr nar, shaqzanq-eu tserjeq ya jeq-anr, nawr ngar yamawr-eu khawf, ghaq taqbaq Kali-euq lafkhoer jawr nar ghaqler mae. Tiqkhof jir tiqkhof, tiqyamq jir tiqyamq, aqjox-aer parlar luf khawf, Kali-euq lafkhoer jawr nar, shaqzanq-eu tserjeq ya jeq-anr, nawr ngar yamawr-eu khawf, ghaq taqbaq Kali-euq lafkhoer jawr nar ghaqler mae. Myavbi dov-awr ngoer-eu jeq-anr yamawr-eu khawf, Kali lafkhoer nawr ngar jawrluf nar, yawoer dawqtawvluf aqyawf lar byovjir laf-awq. Dawqtawvluf-anr yawshuif bipyeuf lar. Tiqkhof jir tiqkhof, tiqyamq jir tiqyamq, aqjox-aer parlar luf khawf, Kali-euq lafkhoer jawr nar, shaqzanq-eu tserjeq ya jeq-anr, nawr ngar yamawr-eu khawf, ghaq taqbaq Kali-euq lafkhoer jawr nar ghaqler mae. Myavbi dov-awr ngoer-eu jeq-anr yamawr-eu khawf, Kali lafkhoer nawr ngar jawrluf nar. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Nar